Mintnan, gouvernman, dousman, dousman, li pe larg tou. Savedir, ou kapav al bor lamer, ninport ki plas ou pe travay, ou kapav al travay, ou kapav al mem diskotek, kouma dan lepase, le Premie Minis ti dir. Ek la, finn resi larg lekous osi. Apartir demin, ou kapav trouv lekous, ki la, mintnan, li pou vinn enn sistem wi klo. Savedir, ou kapav zwe online, ou pa kapav al San Dimans pou get seval galoupe. Pareyman, la, ou trouve ena liver la. Ena vreman, nou pe gagn liver, nou pe gagn fre, plennman nou pe gagn liver. La, seki nou trouve, saler ki ena dan parlman, lakouran li lor high voltage la. Ek lopozision, lopozision bizin fer so travay kare kare. Lepep finn avoy zot kom sien de gard. Donk, zot bizin kontigne lager pou lepep. Kot nou trouve zordi, ena boukou bann gaspiyaz pe fer. Ena, zot pe kokin dan plizier bann sekter. Dan lepase, nou finn trouv bann problem kouma Serenity Gate, nou finn gagn Smart City ki nou perdi kas. Ek la, nou trouve CEB, ki problem ena, ki tou dimoun, tou bann konsomater pe pey gro kas, ek isi ki pe arive, bann manm dan CEB, donk nou trouve ki zot pe kokin. Ek la, aktielman, seki aktialite ki pe domine, se nou trouve ki zot tou pe koze ki ena 700 milion frod, ki ena bann personn finn manz kas anviron 700 milion, ki nou trouve ki gouvernman la, li pa pe fer travay bien, ek seki pli responsab, se minis konserne, li mem pe dir, pa mwa sa, li sa. Savedir, pa sa gouvernman ki ete aktielman, donk bann gouvernman presedan, me lepep bizin zize. Ek la, ti ena kat soumiser, savedir lor Central Procurement Board, ki trwa ti rezete, selman sa konpagni la ki finn gagn sa. Ek sa, toulezour nou pe tande ki pa pou ena cover up. E touletan, ou kone dan sistem, ke kan ou tann pena cover up, savedir samem ki pe kouver, li proteze. E la, se proteze par gouvernman. Le Premie Minis, li bizin fer so devwar, kot ena dimoun ki bizin step down, bizin step down. Parey kouma nou, enn fami, dizon enn papa, li ena so zanfan, li pe trouve li pe kokin, li pe al dan move semin, so devwar pou anpes li fer sa, pou donn li sa konsey la, se sa, se enn vre papa. Donk, le Premie Minis, li bizin travay o lintere di pep. Si enn personn, li vreman trouve ki bizin donn li enn soutien, kot ena pou donn enn soutien pou enn personn, nou bizin done. Me kot nou trouve ki li pe gaspiy kas lepep, kot bizin ale, bizin ale. Ek la, nou touletan, nou trouve ki ena plizier bann lanket ki fer. Me lanket la, li pran boukou letan. Seki arive, ena plizier fwa, ena bann depite, minis, finn pran kas Leta, ki li pa enn zafer fasil, parski li pa enn kas ki pou lapersonn mem, li enn fon piblik. Si nou anplway enn personn dan ninport ki sekter, swa li enn depite, swa enn minis, se li bizin travay pou lintere lepep. Ek nou, toultan, nou bizin anpes dimoun fer bann kiksoz ki ilegal. Dot kiksoz mo ti pou dir ou, nou ena bann personn pe ankor atann pou zot zanfan retourn o pei. Sirtou bann personn ki finn al travay dan krwazier, ki ena dimoun finn dir, bon, nou bizin atann protokol, nou gete ziska kan bannla kapav retourn dan lepei. Ou kone, dan enn mwa, ena 30 zour. Me li pa posib ki petet enn dimoun bizin atann ziska 60 zour pou sa personn la retourn dan pei. Parski enn paran, li santi li vreman tris ki li ankor pe atann. Pou ena bann personn, li trouv li enn zafer normal, li pou travay sistem protokol. Me nou pran lexanp, si dan bann leta parey, parski mo finn aprann ki ena, momem, ena enn madam ti dir mwa, donk ena, li an Langleter, li dan krwazier so garson, ena 450 personn ladan, li pa bann touris, me bann travayer dedan, ek selman ena kat Morisien dedan. E zot pe trouv zot an difikilte. Li enn Morisien, me li enn Indien. Li finn dir mwa ki seki problem zot pe gagn dan nouritir, pe gagn bann difikilte pou manze. Okontrer, ena, zot pe prepar pork, zot pe kwi bef, me li so garson pe dir, koumdi bizin manz dipin sek. Parski li pa pe gagn sa fasilite la. Seki bizin fer, pli vit ki posib, gouvernman bizin gete ki mwayin li pou fer, ki tou bann dimoun ki pe travay dan bann krwazier, zot retourn zot pei, ki zot paran pou trouv zot sin e sof. Parfwa, kapav ou pe gagn sertenn difikilte dan sa navir la. Li kapav zanfan la, li kapav misie, li kapav madam, li kapav ninport kisannla. Li sitan li tris, sitan li pe strese, dan enn moman kot li kapav gagn enn ti problem lasante osi, li kapav swiside osi. Me seki pou arive la, se perdan, se nou ki pou perdan. Se Lil Moris. Parey kouma nou, nou pe kontan ki nou pena koronaviris, me seki pe arive, nou trouve ki plis ki koronaviris, nou pe gagn bann skandal lor skandal. Ki lepep pa finn vot pou enn gouvernman pou kontigne ek bann skandal. Nou tou anvi nou viv anpe. Nou kone COVID-19, sa se enn maladi ki pe detrir lemond. Me nou bizin fier ki tou kominote nou krwar dan lapriyer. Samem ki zordi zour nou ena enn bon destin. Me fode kwa nou kontigne fer lapriyer, kontigne swiv bann konsey ki gouvernman pe done, me nou bizin kontigne demaske bann personn osi ki li pe amenn nou dan enn move rout ki li pou detrir nou Lil Moris. Nou bizin ankor kontigne lite. Ek la, le nouvo bidze 2020-2021, bann-la fer nou krwar ki li enn bidze sosial. Dan sa bidze la, nou trouve ki si enn personn, li ena, dizon, 10 arpan later, 10% de sa, li kapav konverti li an term rezidansiel ou komersial. Me sa bann planter la, dizon dan lakanpagn, ena plizier bann personn ki zot ena terin, petet zot kapav enn dizenn de arpan, me zot later trouv dan le rezion montagne, pre a montagn, pre a larivier, me kouma dan le bidze finn dir nou enn zafer parey, mo krwar pa lapersonn li pou kapav fer enn devlopman parey. Si nou pran dan mem kontex, si lapropriete, savedir enn etablisman, li ena 1000 arpan later, ki normalman, laplipar ditan, nou trouv so later, mem li bor montagn, e plis an gran rout. Savedir, si ena 1000 arpan later, savedir 100 arpan later, li kapav konverti li kom rezidansiel, li kapav fer bann proze IRS, e li kapav vann sa ek bann etranze. Savedir, nou, nou pe konpran li ki li pa enn bidze sosial, me se enn fason pe protez bann kapitalis, bann dimoun ris pou kontigne vinn ris e dimoun pov pou kontigne res pov. Mo frer, 10 pers terin, dimoun pa pe kapav aste, li pou ena 10 arpan later. Ek pa fini, la aktielman, nou trouve pri disik pe monte. Pri disik pe vinn ser. Si nou pran lexanp, la aktielman, kouma pri inn sanze, si ou aste enn ti zi Sunny, nou trouve ki ena enn ogmantasion anviron 1 roupi. Nou, nou prodwir disik ki noumem nou pa gagn nou disik pou konsome. Mo sir, enn personn, si li pe travay dan lizinn ton, li pe gagn lokazion gagn so ton, li pe manze. Nou, nou pe export nou disik, e disik pe kout nou ser. E tou bann item ki pe fer disik, so bann pri pe ogmante. Touletan, pri inn kontigne grinpe. Dan lepase la, tou bann zournalis, tou bann dimoun ti pe dir, donk, ena bann pri exorbitan, sirtou dan bann grann sirfas ek bann inportater osi. Ena bann ansien stok ki sipoze so pri ti bizin parey, be nou trouve partou zot donn ogmant zot pri. Ki nou pa trouv sa, se enn zafer ki vreman kler, ki gouvernman ti bizin gete, li pa posib ki, kouma dir, nek fixe pri dan enn dizenn ou kinzenn de prodwi. Dayer, dan lepase, touletan finn ena bann kontrol lor pri, kouma diri, lafarinn, disik, et cetera, ti ena. Me la, bizin get sa de pre. Bizin fer kontigne fer inspeksion. Seki nou trouve, seki gouvernman pe pans pou ti dimoun, li dir, be, zot kone, nou pe bes gaz, 30 roupi lor gaz, lor enn bonbonn gaz. Me enn bonbonn gaz, enn dimoun, komie li konsome? Dizon, enn mwa li konsom enn bonbonn gaz, savedir si nou kalkile, savedir li pe tom 1 roupi par zour. Si enn dimoun konsom li pandan enn mwa, 1 roupi par zour. 30 roupi pou sa ti dimoun la. Me gro gro kas, se bann gran komersan, gran gran biznes pe tap pitay. Ti dimoun pe kontigne res mizer, ena boukou lalwa lor li, li pena lanplwa, e la nou trouve dan lizinn sikriyer ki nou trouve ki ena plizier personn petet, zot pa pou ena lanplwa. Dan kote lotelri osi, mo'nn gagn kontak avek enn madam, donk, li finn dir mwa, li travay kom vale de sanm. Dan sa moman konfinnman la, apre konfinnman, li finn rant travay, li dir mwa, zot a 26 personn dan sa departman la, me selman sis personn ki pe al travay aktielman. E li finn dir mwa, petet, sa sis dimoun la mem ki pe al travay pou kontigne res dan sa boulo la. Savedir, 20 personn, zot pou perdi lanplwa. La mem nou bizin trouve ki kot pei pe ale, kot dimoun pou trouv li san lanplwa. Milie e milie dimoun pou perdi travay. Dan lepase, gouvernman ek bann minis finn tap lestoma, finn dir, ou pou gagn gro lapey, ou gagn ti lapey, ansien rezim pa finn konsider ou. La, li pou vinn minimum wages, ou pou gagn 10 200. Ena bann dimoun inn pas alatele, parski se bann dimoun ki proteze gouvernman, zot dir, donk, nou lavi, aster nou kontan, nou pe gagn gro lapey. Me seki nou finn temwagne, finn gagn bann ogmantasion, ena dan bann lizinn textil, ena plizier departman, zot ti pe travay, zot finn gagn bann ogmantasion pandan 2 mwa ou 3 mwa, zot finn gagn sa minimum wages la, apre ki inn arive? Lizinn finn ferm laport. Kom Palmar Limited e lezot bann lizinn ankor, ki kan gouvernman li kre lanplwa, si pa li kre 500 lanplwa, se ou trouve bel bel piblisite la. Ou pe tann dan televizion, ou pe tann dan radio ki gouvernman pe kre tan lanplwa, si pa dan lasante, si pa dan lezot minister. Me ena fwa ler dimoun pe perdi lanplwa, parfwa 3000, 4000 dimoun, li pe perdi lanplwa, zame gouvernman pe dir ou ofisielman dimoun, si pa, inn perdi lanplwa. Ek la, pandan sa konfinnman la, ena bann grant ki gouvernman finn done, ki bann dimoun informel finn gagn, dizon, ziska 5100, ena finn gagn ziska 10 200, ki ena dimoun petet pa ti merite gagne, pa mwa ki dir sa, se gouvernman dir ki ena bann dimoun, ena petet bann etidian osi, zot apply e online, zot gagn sa benefis ki gagn la. Zot finn kontan, parski petet gouvernman pe donn kiksoz, zot profit sa moman la. Ena, petet ena dimoun, vie dimoun pe get so zanfan, so garson pa travay, li, kouma dir, li pa travay mem, li manze, bwar, li fime, li enn biver, ler pe gagn sans la, li profit sans parey. Me ena dimoun, kot li bien merite, kot li ena enn fami deryer li, li pa finn gagn sa bann fasilite la, li pa finn gagn sa kas ki ti bizin gagne la. Parski kifer, li pena enn kart idantite, swa li pena enn kont labank, li pa finn gagn bann fasilite parey. Ek MRA ti bizin get sa de pre, ti bizin ena tou informasion. Ek la, nou aprann ki pou ena maldonn, ki ena dimoun ki finn gagn kas, ki pa ti merite, donk li bizin ranbourse. Me kot li pou tir sa kas la? Se enn kestion vreman difisil a reponn. Sa personn, si pa li enn etidian, li finn gagn sa sans la, li finn gagn sa kas la, me ki pou fer pou li? Kouma li pou tir kas la pou ranbourse? Ek seki arive, ena boukou bann dimoun ki petet ti pe travay li a tan parsiel, parfwa li gagn ti boulo, li bat bate, li pa ti pe deklar MRA. La, koumdir MRA ena tou bann done, se koumdir volonterman dimoun la finn vinn ver MRA. Ek la, seki zot pou fer, gouvernman pou fos bann sif, pou dir, be, donk, dan nou pei pena somer. Bien tigit somer ena. Parski tou sa bann dimoun ki finn gagn bann kas, zot gagn fasilite, zot gagn pandan sa konfinnman la, zot pou gard sa sif la, zot ena tou le done, zot pou dir, vwala, sif la, li pa kouma lepep pe panse. Donk, nou trouve ki gouvernman, li bizin, tou zafer la li fer, li fer li enn zafer li tre serye. Nou tou dimoun ena respe, ek la nou bizin ena respe pou lapres ekri ou parlan. E dayer, nou kone aktielman Rajen Navasingam, ki li enn senior lecturer dan Liniversite Moris, ki enn personn ki nou bizin respekte li. Touletan, nou viv dan enn sosiete sivilize, ek sak dimoun, li merit kelke soz, nou bizin donn li sa loner la. E li pa mintnan, touletan, mem nou ti ena bann premie minis presedan, toultan zot finn ena enn respe pou lademokrasi, finn ena enn respe pou lapres. Ek la, kot nou trouve enn personn ki, a sak fwa, parfwa li ena bann ti deba politik oubien kouma, li toultan donn so soutien, li donn so pwindvi konsernan pei mem, konsernan le bien-être du peuple, e zordi, koumdi, zot kondann lapersonn, koumdi li pe fer enn politik aktif. Ki limem dir, li pa vre, ek la, zot met li dan enn komite administratif, petet li pou gagn difikilte pou so lanplwa, kot aktielman li dan liniversite parey. Toultan nou bizin respe pou sa bann personn la, parski se atraver ledikasion ki enn pei progrese. Avan termine, mo dir enn gran bravo pou Misie Olivier Bancoult, ki li pe kontigne fer so konba. Nou, tou dimoun, lapopilasion antierman, nou satisfe dan fason li pe fer so konba, ki li pe rod donn bann Ilwa zot diego. Pei nou trouve dan ki sitiasion ete e ki manier li pe kontigne ale. Avan pei la vinn bankrout, mwa mo dir, Misie Bancoult, fer tou zefor, fer bann Chagosien retourn zot pei sin e sof, e zot pou viv dan larmoni parey kouma nou tou nou pe viv a Moris. Ek mo remersie zot pou zot bann soutien. Touletan zot avek mwa, ek pa mwa mem selman, mwa mo ti fer enn reket ki touletan ler ena bann kiksoz pou denonse, si ou pans pou lintere pei, mwa mo ti kontan, plizier dimoun deboute, parey kouma mo pe deboute, ou pas ou mesaz, ou ed lepep, pa les Lil Moris perdi so loner. Parey kouma nou enn demokrasi, se nou tou, nou bizin viv ansam e nou bizin kontigne lite, nou kontigne fer nou konba. Mersi a tous.